Дьохсоҕоннооҕу Мичил уһуйааҥҥа 1994 сылтан саҕалаан Сонор өй оонньуутун киллэрбит уонна улуус уһуйааннарыгар тарҕанарын көҕүлээбит Мария Николаевна бу оонньуу ис хоһоонун өссө биирдэ тоһоҕолоон кэпсээтэ, саҥа уларыйыылары билиһиннэрдэ. Инникиги хаамыйгын өтө көрөҥҥүн 2400-тэн тахса көрүҥү партияны киллэрэн оонньуоххун сөп. Аҥардас оонньуур курдук буолбакка кини ахсааҥҥа, тылга, фольклорга, уруһуйга барытыгар киллэриэххэ сөп. Мария Бысыйнааны кытта Тааттаттан Мария Картузова Сеня Алешалыын бу сайын Сонор Жипто ааптара Григорий Томскай ыҥырыытынан Саха сириттэн барыта 14 сонор уонна триатлон оонньуулары үлэҕэ тирэх оҥостон көҕүлүүр иитээччилэр буолан Францияҕа аан дойдутааҕы фестивальга ситиһиилээхтик кыттыбыттар. Туркменистан, Казахстан, Татарстан уһуйааччыларын кытта күрэстэһиигэ кыайан анал мэтээллэри кэппиттэр. Триатлон диэн хаахымат дуобат уонна сонор күрэхтэһиитэ. Күрэхтэһэн баран отон бастаатым. Сиэммин илдьэ бара сылдьыбытым. Казахстан преподавателлэрин үөрэтэн онорго кэллэ. Иитээччилэр бу сыллар тухары мунньуммут билиилэрин биир эйгэлээхтэрин кытта тоҕо-хоро үллэһиннилэр. Саахымат, дуобат, хабылык, хаамыска, ону кытта сонор оонньуулары уһуйааннарга үөрэтии туһунан саҥа билиини иҥэриннилэр. Бөрөтүн наһаа үчүгэйдик объемнай гына оҥорон, тиэстэнэн инчи дьоннор оҥорбуттар дии. Итинник оҥорон, оҕон тирэһин тардыахха сөп эбит. Онно размерын улаатыннаран, төһө баар улаатыннаран диэтилэр дии. Бэйэлэрин да куобах оҥортоон баран аһаа, напольныйга ыытан биэххэ сөп эбит. Семинар кыттыылаахтара биир санаанан бу телефон үйэтигэр өбүгэ саҕаттан кэлбит өй оонньуута, толкуйдуур дьоҕуру кытта оҕо саҥата эмиэ сайдарын, тулуурдаах, дьулуурдаах, кыайыыга баҕалаах улаатарыгар төһүү буоларын бэлиэтээтилэр. Сайдыы хаамыытын формулата сатабыл, тыл, өй диэн. Онон бүгүҥҥү күннээххэ бүгүҥҥү күн биһиэхэ ити сатабыл даҕаны, тыл даҕаны инники өттүгэр наадатын көрдөрдө. Инникитин үп көстөрө буоллар сулусчааннар саахымакка таһаарбыт босуобуйаларын батыһыннара саахымат куруһуогар туһуламмыт көмө таһаарыыны бэчээттэтэр баҕалаахтар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.